America sidu 4000 kilometer adi adi berene Buddho bhikkhugune goda duniya songsarot headlines banei dedon, "Walk for Peace", mane goda America main main sohorani around 4000 kilometer thengedi adi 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 beradonde, gari gora roleyo noi. Peace sondes dibatte, Buddhor sondesani dibatte. America sidu ekko sot sot hajar hajar manuj se bhantegunore follow goriye. Sigun Christian, sigun Muslim, sigun olakke crorepoti manuj. Ekkore gorib benne hele belle nei, edokke noi. Sei jagat ami hi sidol tondoi bhat hei hei, jodatto gome guri iye gurinei guri, hi Mizoramot adamme parile se jagani hodokkani hiyong Buddho Vihar nei, se jagani obo hini paribong ami. O ma, manye duniya songsarot America dokke jagat berene bere 4000 kilometer, thengoi berene bere, adi berene bere, 4000 kilometer adi adi Buddhor sondesani, santir sondesani dibatte. Mizoramot ekka ekko sigon sagon Mizoramot hoto kiju sine janye hoi ekkan jaga agede, hiyong Buddho Vihar nei jaga. Sinit jei jei dayok dayika unore bala mondo ekka Buddhor hodani hoi di no pari ami. Hi dayok dayika hoi, hi bhante ho dorkar age ne nei? Dorkar age. Ei je Buddho Viharot bhante songho ba hi dayok dayika hoto kisu intellectual Buddho dhormo hoj peye. Bana bana hiyongan banana amar maksad noi, je hono ekkan hiyong. Ei hiyonganottun Buddhor sikkeni hodok bej ami sore di parir ei jinissan. Ama Mizoramot onek sigon sagon adam para sine sanye adam agede. Jidu bhante soromon harai no degon, Buddho Vihar nei, hiyong nei. Sinit 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor oye bhante soromon lungi para no jai oi, ja no jai. Iben dayok dayikayo no jan. Eto BA, MA pass, LLB, advocate, hoto kisu bor bor manuj tenei te lega pora pacche manuj tenei teyo. Ami ekko Changma jat, Buddho jat ijebe tara sidu ekkan hojpana dibette, santir sondes dibette, ba hi Buddhor sikkeni hiju hoi dibongoi. Seyette ami ejon no jei, jei no pari. Sale bulon har amar. Onek manuj tara dhormo hormo hobor no pene, sidu jonmene, sidu posaba, mok lone loi posaba pene pene, nadin de lak mori jadon doi. Sei jagat 30, 40, 45, 50 bojor song ami ejo hono ekko intellectual Changma jati e dhoronor manuj je men iyettun jei no pari, bhante soromon jei no pari, har bul iben? Amar bul, amar bul, amar bul. Sigunor bul noi. Sigunottun dhori tara gorib bejara hiyongor ekkan ailek nei, bhante soromonor dega ujo nei. Hoda batta hode tara gome hoito no janon, monot ekkan hesitation dor dor tor tor. Tara je ama idu ettok, huji huji ettok ettok, siyen ami bacche tei no paribong. Tara jehetu dhormo hormo hom por ban ailek nei, se jagat onyo dhormo manuchun jadon, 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 tara dhormo procharot jadon. Te se manuj onyo dhormot par no olegoi hon manuj par obakkoi? Ei bhulan hamakkai amattun age, amattun age. Honna honna bejar pebo, honna honna huji obo do, Bhogoban hobor no pangor. Hintu iben oi sotto, bhulun amar intellectual, ami mainlandot ekka ekko lega pora pacche dhoronor manuj jara agi, hi bhante soromon dayok dayikar ei bhulun amattun age je 40 bojore, 50 bojoreyo je ami se adamanot lungi no pari oi. Dhormo prochar ekkan guribongoi, Buddhor sikke ekkan sigei dibongoi. Senotte jagi udo, jagi udo. Ei je Abhayadana Forest Monastery-ttun mo leadership-o under-e mui je dhormo tourot jang, hittey jang? Ei dhormo tourot jana purpose-an hi? O bhante soromon no dekke ekkan ailek sanskar niye manuj. Hiyong mondir loi anagona no thele atte atte monan gai gai alga alga oi jai de, somajottun alga oi jai, hiyongottun Buddho dhormottun alga oi jai oi, edokke gurinei. Ek jagat onyo dhormo manuchchune bugi bugi, bugi bugi, adi adi hosto guri guri jadon tara dhormo procharot. Ami 30 bojore, 35, 40, 45, 50 bojore ekbar no lungi. Har bul? Amar bul, mor bul. Mone goro, mor bul mane amar bul. Senotte ejo jagi udo. Bhante soromon ona mane okto okto ami hi guri de mane bhrantit okto okto pori jede ai. Mui bhante oyong, soromon oyong mane, e dayok dayikai more seba gorana, sroddha gorana, iben tararo kortobbo, kortobbo tumi no palor, ei dhoronor ekkan ho jai onek somoyot. Hintu bhante soromon oleyo, ibeno ekkan lub dap tha puribode, sroddha nei munissorore hingiri ekkan sroddha jagei dibo. Ei holi manjore hingiri ekka holigen pele dibo, dan dhormo no gocche manjore hingiri dan dhormo bujibak. Sil no paleye, dhormo no janiye manuchchore hingiri ekka sil palibak, dan dhormo bujibak. Mui hi guri parong? Mor hi strategy, mor hi plan policy, dhormo procharotte Buddho sondesani manuchun sodachari odok, ei bisoy mui hi babong? Ei dhoronor ekkan sob somoi lub dap, ei dhoronor. Iben bhantegunottun aro hiyongor management committee, Bihar Seva Committee aro manyo gunyo murubbi gujoror intellectual Buddho dhormo bujiye manuchunor ekkan tha puribo de. Ei bojorbo ami adamme paralle unore hi ekkan sikke dibong, hi achieve gorana dorkar. Buddho bondona no jani ami hiyong mondirot hom jei, hingiri jebak. Posabagunore hingiri ekka dhormo sikke dibong, jemon sajego sindi Sunday class, Saturday class tara ikkunu hullon, edokke guri. Ami hi guribong ei dhoronor gurinei ekkan amattun chetona target thana dorkar. Ei hono plan-o nei, policy-o nei, road map plan-o nei. Ei siyong delloi de sibe bana siyong delloi, hiyongot boi agede sibe bana boi agede honole. Dogonole ei hiyongot chanda dette sibe bana ek major chanda der sitturo tum, di major le di major chanda der itturo tum. Hono ekkan je ekkan road map plan, strategy je policy je strategy, ei dhoronor hi banebong ami ei bojoro bidire satro un je bondona no janon ama posabagun hi gonne guri janibak. Te ejette bojoro bidire hi golpo ekko hingiri sigibak, se poredi hiyong mondiro aille ekkan somajo iyegan gyanan hingiri sigibong. Ini Bihar Seva Committee, adamor murubbi, lega pora janiye, bai bhante sromon, milinei mili ek bojorotte, prottek bojorotte ekkan road map plan thana dorkar. Ei bojor huddur song ami achieve gocche dhormoganor Buddhor sikkegan dinei dibette. America dokke jagat, sorboshrestho shoktisali America dokke jagat, Thailand-o bhante, Laos-o bhante, kuti kuti tenga dan guriye tanigunor raja hiyongo dokke raja gorottun bej dol iguno hiyongani. Eto suk sobide aram, AC bidire ekko gamo hudu no pore iguno idu thele. Sei suk sobidet aram guri no tenei bhantegune America sidu Walk for Peace, mane santittei adi berana nang dinedi goda America-gan adi adi beradonde, adi adi din ret Buddhor sondesani dibette, santi kamona guribette, biswo santi kamona guribette. 4000 kilometer adi berana ekka babi so tumi. Eto suk somriddhi dan dokkine Thailand dokke, Laos dokke jagat aram guri thei thago se bhantegune paile ikkun AC bidire. Sei jagat tengo padat poja ude song, hala oi ja song. 1 kilometer noi, 2 kilometer noi, 100 noi, 1000 noi, 2000 noi, almost 4000 kilometer adi beradonde. Pottom pottom ei walk-an, ei adi beranagan Buddhor sondesani, santi kamonar sondesan denat jokke arambo gocchon, hoyekko guri manuj iguno loge. Hala ja hoyekko manuj gome hobor no pan. Siyani otte otte social media-t sidi gelegoi, jindi jan sikko hajar hajar manuj, hajar hajar manuj America hulli, aro sigun America hulli. Sigun hono bile jum goriye manuj, bui goriye manuj, benne hele belle nei, belle hele benne nei bile energy ejo tengagun pele te bile dibe tenga pebakke gorib manuj sedokke noi. Crorepoti, billionaire, crorepoti manuj, ranga manuj de, parangi manuj do, ajjur guri bacche agonde, santi togadonde pittimit manjo. Igunottun kuti kuti tenga agon, igunottun. Tobuyo hitte santi lagette, santi lagette. Bana tenga tele bile suk obo, santi obo noi. Buddhor sikke dorkar oyede pirithibit, Buddhor sikke dorkar oyede ekkunu. Buddhor sikke olode ekmatro sikke. Santi, santi. Sigun hono ama nak sebedak sele homo amar America sidu jidukko manye bhantegunore seba gotton, ajjur guri bacche agon, welcome gorodon, hojpana dedon. Hajar hajar manuj, hajar hajar lokko lokko manuj ikko jomadonde. Santi lagette pirithibir manjottun. Oneker uri uri, bori bori, ekkore tenga poije sona rubo gorot nuader. Gari bari, tobuyo onekkor manjor santi nei pirithibit. Santir ekmatro rasta, ekmatro pod olode Bhogoban Buddho sikkegan. Sette je jittur pare santigan je jingiri pare prochar gorana dorkar. Senotte America sidu kotipoti, crorepoti, rajputro dokke manye jodi 4000 kilometer adi bere palle, amono dokke gorib manyo, nadong sara manyo pu, ei dhoronor Mizoramot jonmiye manuj. At least Mizoramot honai gonai hoyekkan je adam agede, bhante nei, hiyong nei, gorib gonyo manuj sine sanye guri than. Ei jagani do hi ami dhormo tor di no paribong? Amar dayok dayika bhante soromonor hi goroj no age? Prottek bana bhantere duj no diba. Dayok dayika, intellectual, majon manuj, sikkito manuj, murubbi, bekkunor daitto age. Bekkunor amar ekkan bul roi jeyegoi. Onek adamot 20 bojor, 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor song ami lungi no pariyoi. Bhante soromon, Buddhor sondes, amar intellectual, rajnitik leader ba ei dhoronor manuj, NGO ba ei dokke somajor moddhe hoj peye ba dhormo pran dayok dayika ami lungi no pariyoi 50 bojore. Har bul iben? Amar bul, amar bul, amar bul. Jagi udo, introspection guri, Buddho sondes, Buddho sikkeni procharotte somoy di, tyag guri, dedication guri. Prithibit ekmatro Bhogoban Buddhor sikkegan olode ekmatro sikke, jenikkunu dorkar oye santi. Santi ar santi. Senotte mui Dhamma tour-ot je jang, jagi udo Buddhist Dhamma Mission, jagi udo Buddhist Missionary Dhamma Tour nang donge, jagi udidong ami, jagi udidong, jagi udidong. Narrow minded, benga honga, indi undi, ei sei hojora, ei dhoronor sinteni pele didong. Dangor mind ekka dol odong. Ejo Buddhor sikke loi sikkito oi. Buddhor sikke olode ekmatro sikke. O, songsaranot dorkar oyede most. O, bek poranbolar suk ok Buddhor sikkeni. Senottei mor je Abhayadana Forest Monastery Dhamma Tour, ejo support goro. Buddhist Missionary Dhamma Tour, jagi udo Buddhist Missionary Dhamma Tour, edar purpose an hi? Dhormo nei jagat dhormo lungi dogoi, trisoron nei jagat trisoron lungi dogoi, sil nei jagat silor hoda suni dak, dhormo nei jagat dhormo hoda suni dak. Iben olode ekmatro mor purpose, missionary tour-ot ba Dhamma tour-ot mor jana. Ejo dayok dayika miliye morot je jingiri pare manuj egottor gurinei, dan dokkine gurinei, munissorore convince gurinei, gathering gurinei guri, edokke guri ayojon organize gurinei guri, je jingiri pare dan dhormo goro, dan dokkine goro, jogdan goro. Dan dhormo goro mane bana more tenga do siyen noi mui. Oneke do hoito Dhamma tour-ot jebar telo tenga, petrol tenga, ei sei don. Bana siyen no hongor mui. Dan goro mane somajjore egottor guribattei, manuchunore organize guribattei, convince guribattei je something effort lagaj tui. Iben olode dan. Ejo something dedicate guri ami dan guri. Bek poranbolar mongol ok. Video gan gom lagile share gorana goroj age. Jittur pare share guribe. Buddho Dhormo Songhor joy ok, santir joy ok.